سبب الاقصاء les 20 minutes اللي ما دخلناهمش في الكونغو. Donc il y avait 3 buts qu'on a encaissés في 20 minutes. سامحني، donc il y avait les 20 minutes كيما نقول لك cauchemardesques اللي جوزناهم في الكونغو pour X raisons. Donc voilà, l'élimination, elle est là. Je félicite à l'occasion les efforts تاع les joueurs qui voulaient remonter هادو les trois buts. Donc on était à un cheveu de nous qualifier. هذا هو la situation تاعنا au niveau des jeunes. Il faut se remettre en question par rapport surtout à ce que je dirais la catégorie هذه, c'est la finalité واش تندار كاع في la formation. Donc voilà. فنيا donc on a remonté, on a essayé de remonter, donc on a manqué de détermination, de patience, beaucoup de paramètres هادو psychologiques parce que les joueurs, ils avaient envie de faire quelque chose. Donc pour faire la différence, il y a beaucoup de paramètres qu'il fallait mettre en place ولا qu'il fallait respecter. Donc la patience, وما نتقلقوش, la précipitation. طحنا في هاد Ça n'empêche pas que les joueurs, ils ont fait de leur mieux. Ils sont à féliciter. Voilà. Et c'est pratiquement la même intensité de la première minute à la 90e minute. Est-ce que, ma foi, ils ne se sont pas fatigués, vos joueurs, finalement? Ils ne se sont pas fatigués avec tous ces efforts? Non. Qu'il y a eu. On avait parlé beaucoup de précipitation. Donc on a mis quelque chose en place. Donc la première mi-temps, ça a marché. Le plan de jeu et les principes qu'on a mis en place, ça a marché. En deuxième mi-temps, tellement qu'ils voulaient bien faire, donc ils sont tombés un peu dans le propre piège de la précipitation. Après, comme on l'a fait au match aller, les 20 premières, les 30 premières minutes, on avait les pieds plombés sur le terrain, dans le terrain. Voilà. Mais je les félicite parce qu'il ne faut pas. ما لازمش تاني C'est vrai qu'il y a l'élimination, certes, mais c'est des jeunes qui sont en devenir, إن شاء الله, et ils feront quelque chose déjà dans leur carrière, dans leur club, et pourquoi pas en équipe nationale, إن شاء الله. كوسيف الناخب الوطني حاول يعني قدر الامكان بالعربيه لانه كاين قنوات بزاف بالعربيه احنا القناه الاولى. انا يعاب على المنتخب الوطني بانه اليوم لم يستثمر في الورقه الرابحه الوحيده اليوم اللي هي قدوم المنتخب متاخرا ولم يجري اي حصه تدريبيه، يعني لم يحسن المنتخب الوطني استغلال هذه الورقه اللي كانت الورقه الرابحه الاولى في بدينا نستغلوها. اذا شفت بالك ما شفناش la même première mi-temps. Donc كي تشوف le contenu تاع la première mi-temps, ce qu'on a fait, جريناهم à droite, à gauche, parce que c'est une équipe les كيما راك تهضر les paramètres هادو جاو retard. Donc كنا نلعبوا à droite, à gauche, le bloc تاعهم يديكال de droite à gauche باش على بالنا بلي on va jouer sur l'effet de la fatigue هادو. Ce qu'on a fait في les deux buts هادو, les deux buts qui ont été marqués اللي تسجلوا في الشوط الاول كان في النتيجه تاع هذا الشغل اللي عملناه يعني كما راه قلت نتايا في الاخر. لكن في الشوط الثاني كانت الامور يعني كنا مقلقين باش نتاهلوا ونرجعوا في النتيجه. Donc d'où وين تسجل علينا الهدف غلطات فرديه كما الغلطات في الذهاب. Donc voilà, هذه هي. Faut accepter la défaite هذه, mais لازم نشتغلوا على الفئات السنيه لانه كما قلت لك من قبل c'est la résultante هذه الحوصله ولا الحصيله تاع الشغل اللي عملناه في التكوين بين قوسين في الجزائر لانه المنتخب 23 هو كما نقول لك c'est la fenêtre تاع التكوين في الجزائر. ما نهضروش على المشاكل تاع التكوين رانا لقيناهم sur le terrain, malgré عندنا talent, les joueurs talentueux كاين, mais المراحل تاع التكوين ناقصه بزاف. ان شاء الله في المستقبل هذا تكون عبره ونبداو نستغلوا في هذا الميدان خاصه في الانديه. Coach، بالنسبه لما قلت انه حقيقه المنتخب الوطني كان في بدايه الشوط الاول حتى في الشوط الاول كان مغايرا لمباراه الذهاب اللي كان فيها المنتخب الوطني غير مركز في تلك المباراه. شاهدنا 15 دقيقه الاولى من الشوط الثاني المنتخب ما دخلش مثل الشوط الاول. اليوم. نوعا ما من معاك. نقص التركيز. هل تشوف ان نقص التركيز هو اللي اثر في الاقصاء بالنسبه للمنتخب؟ انا هذا السؤال الثاني، هل من الممكن ان يكون هذا الاقصاء ياثر على مستقبل السيد ولد علي مع المنتخب الوطني خاصه انه كاس الامم الافريقية لهذا الفئة كانت مهمة. هي اول شيء يعني لو كان تعمل l'analyse تاع الماتش، match l'aller، on a failli في 20 دقيقة الاولين، يعني اللاعبين ما دخلوش في جو المباراة ولا عملوا اشياء اللي احنا ما طلبناهمش، يعني le bloc haut هذاك ما طلبناهش. كي تروح تلعب في ادغال افريقيا يا خويا، قعد 30 une mi-temps وانت تستنى، tu déjoues l'adversaire. هذا هو الاشكالية. ما بيخفاكش انه في الشوط الثاني في افريقيا on a fait presque un jeu égal مع ال RDC. وانا المستقبل تاعي، اذا راك c'est-à-dire عندك un souci على المستقبل تاعي، كما نقول لك الارزاق في يد الله خويا. تقدم تقرير وايضا مستعد الاستقالة، نشوف. انا والله شوف اخي، انا جزائري يا اخي، جيت نخدم الكره الجزائريه، مرات ننجحوا مرات ما ننجحوش. donc انا انتم الصحفيين، انا c'est-à-dire je suis étonné كي يكون un entraîneur تقول له قدم الاستقاله. انا je vais inverser la question، انتم الصحفيين كي تغلطوا، est-ce que يجي مدرب يقول لك قدم الاستقاله؟ كاين بزاف صحفيين يغلطوا. donc c'est une culture ليكم وين لازم المدرب يقدم الاستقالة. يا خويا مانيش حاب نستقيل وانا حاب نستقيل، ça regarde qui؟ فهمت؟ شكون واش دخلكم est-ce que نستقيل ولا ما نستقيل؟ je parle en général، مانيش نهضر عليك، je parle en général des entraîneurs. انتوما كاينه كره، لا لا اسمح لي، لا لا، شوف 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 شوف، اسمح لي، انتوما vous avez la gâchette facile، l'entraîneur، l'entraîneur، l'entraîneur. Ok، je suis d'accord، كاين des objectifs، رانا dans un cursus de formation. هذه كرة قدم في الاتحاد، فهمتني؟ كرة القدم مانيش في الاخر. donc vous avez la gâchette facile، démissionner، démissionner. j'ai pas envie de démissionner. انا ما قلتش démission. ايه، mais pourquoi vous parlez de la démission؟ l'A7 vous تهضروا عليه، الاخر تهضروا عليه، l'entraîneur de la A deux، خليو الاخرين. النتائج. قلنا تستقيل وانت متاهل. Non، ça vous regarde pas la démission، ça vous ne regarde pas، ça regarde انا والاتحاد. اللي ما عجبوش الحال، c'est la même chose، voilà. فقط ربما تكون يعني سبق وانك قدمت انتقادات حول يعني الاعمار للفريق المنافس، واش تشوف اليوم يعني؟ هذه افريقيا فيها وعليها، افريقيا فيها la des qualités en contrepartie. على بالنا باللي كاين امور هذه تحدث. دوك انت كيما قلت لي اخر مره قلت لي عندك est-ce que tu as des preuves؟ قلت لك c'est des sociétés tribales. هذا الاخر ما تقدرش، vraiment il faut vraiment piocher باش تلقى. على بالنا باللي هادو ça existe، على بالنا ça existe، voilà. هذه الاشكالية اللي هضرتها لكم la dernière fois. رغم ذلك انهم اللاعبين قدموا يعني شيء مردود بطولي. لا لا، الحمد لله. donc il faut encourager هاد les joueurs، il faut encourager هاد les joueurs. واخ سامحني على الاخر تاعك، faut pas le prendre au premier degré. donc à chaque fois كي الاخر، surtout حنايا، surtout خويا، معليش نقول لك حاجه. donc كاين هاد la profession ما راحش نخلد انا كمدرب، d'accord؟ هذا c'est ما راحش نخلد كمدرب في المنتخب، mais la problématique اللي عندنا هنايا، حنايا à chaque fois qu'un entraîneur algérien يجي نطيحوا عليه: استقيل، استقيل، استقيل. يا خويا، si c'est votre كيما نقول لك gâchette ولا si c'est votre bataille الاخر de cheval de bataille، يا خويا عيب عليه. مانيش نهضر لك عليك انت، je vous vise pas، كل احتراماتي اخي. donc voilà، donc l'entraîneur algérien quand il vient، تبداوها من ال seniors حتى ال U17، on dirait que c'est facile pour vous de dire un entraîneur, vous croyez que l'entraîneur il est pas affecté كي يخسر ولا كي ما يتأهلش؟ il est très affecté. نهضروا على nos collègues ولا اللي جازوا، mais il y a une certaine retenue من عندكم، une certaine retenue. اذا جات كتب المكتوب نستقيل، j'ai pas honte، ماشي عيب نستقيل ولا نهضر، c'est pas honte. donc ولا c'est comme ça. هذه هي. لا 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 لا، وعلاش ما قلتليش est-ce que vous allez repartir sur un projet في البلاد؟ انا نعرف كرة القدم، نعرف تقول باللي المشاكل في الكره الجزائرية تاعنا وخاصة في التكوين. انا نجاوبك، انا في التكوين ما دام في الاندية ما يخدموش، حتى في الراس ما يخليوش مدرب يعمل، وبعد الاقصاء هذا ما تعلمناه في. شوف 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 خويا، شوف، soyons positifs. انت سالت سؤال. انا رجعت لك بالك السؤال تاعك ما عجبنيش ولا الجواب تاعي ما عجبنيش. Y a un cas de respect, y a pas problème، كل احتراماتي. Donc كاينه مش اشكالية في كره القدم تاعنا، كاينه اشكاليه. Donc كاين من la préformation، la formation، حنا رانا في la post-formation. هادو واسمو المنتخب 23، هذه c'est la post-formation، هي c'est la transition بين la formation و l'équipe senior، vous êtes d'accord؟ Donc j'ai pioché كاع في ال championnat تاعنا، est-ce que نلقى un joueur né en 2001، 2000، 2002 او يلعب في l'équipe senior؟ فهمت؟ J'étais vraiment très très désolé كي رحت les clubs، je vais pas les citer، les grands clubs هادو تاعنا، les grandes villes، كي تروح تشوف est-ce que y a des joueurs qui jouent senior l'âge de 20 ans، 21 ans؟ ما كاش، ما كاش. Donc qu'est-ce qu'il faut؟ لازم il faut aller، كيما نقول لك، il faut gratter les fonds des caisses باش نلقاو les bons joueurs du moment. Donc وصدقوني والله العظيم غير كاين، y a de la qualité، y a de la qualité عندنا، mais les étapes de formation، elles sont، كيما نقول لك، elles sont كيفاه؟ Non، pas modestes، elles sont chaotiques، فهمت؟ مراحل التكوين تاعنا chaotiques. كاين des joueurs وين جبناهم l'année d'avant كانوا يلعبوا en senior dans des clubs. هذا العام كنا حابين نانفيستيو عليهم، on les a pas trouvés في première division ولا deuxième division، voilà. Donc ça n'empêche pas que la réalité، مانيش نتهرب من المسؤوليه، انا مسؤول على الاقصاء، je suis le premier responsable على الاقصاء تاعي، الاقصاء هذايا. Mais لازم نراجعوا نفوسنا، لازم نراجعوا تحت 20 وتحت 23، même في tous les domaines. هذا هو، je pense، c'est le sujet que vous devez انتوما en tant que partenaire تاعنا. Donc معليش نستقيل ولا مستقيل، je l'accepte، y a pas de problème، mais on a un cheval de bataille اذا حبيتو، اذا c'est bon. يعطيكم الخير، السلام عليكم. D'accord.